Sus marayapon po kaninyong amin mga ngod. Pagiromdom una, pag-turn off man po kan sa indong mga cellphones habang yaw na kamo sa laog kan simbahan. Lalo na po kung nagpuon na ang Santa Misa. Karwa, bantayan po ang sa indong mga bag as in personal na gamit, as inday magwalat nin anuman na bagay sa tukawan, sa pag-ako kan komunyon. Ikatulo, sa tamang pag-ako kan komunyon, buksan an walang kamot, mantang sa irarom ang tuong kamot. Kuaon an ostya gamit ang tuong kamot, asin ihungit ang sagradong ostya sa atubang kanpadi o ministro. Ikaupat, misa pro seminaryo collection. Ngunyan po, o sa aga yan enot na Domingo kan bulan, igwa po kita nin second collection para sa pangangaipo kan seminaryo as informasyon kan mga seminarista. Ikalima, enrollment sa Holy Cross Parochial School. Padagos pa po ang pagpa-enroll sa Holy Cross Parochial School. Ipa-enroll po ang sendong aki sa Catholic School of Nabua. Anpuon po kan klase maabot na sa pitsa 15 kan Hunyo. Ikaunom, kapiestahan asin novena sa Kamawan kan Sagrado Corazon de Jesus. Sa Biyernes, pitsa 12 kan Hunyo, iya ang solemnidad kan Sagrado Corazon de Jesus. Ang novena, ginigibo po pagkaaga. Ikapito, pagrumdom kan pag-abot ni Inang Angostia. Sa Lunes, pitsa 15 kan Hunyo, sa tuya pong rurumdumon an aldaw kan pag-abot ni Inang Angostia sa Nabua. Igwa po kita nin misa pagkaaga sa iyang kaumawan. Pwede man po magbisita sa inurugan ang mga devotos siring sa nakaugalian. Alagad, mayo po muna nin prosesyon kan imahin, siring sa dati, nyatong ginigibo, huli sa burukasan kan klase. Ikawalo, pagsuporta para sa bukasyon, padagos na nangangapudan sa mga parokya na suportahan ang bukasyon sa pagpadi. Tabangan ta po ang mga seminarista kan sa tong parokya. Asin anore, PPC Executive Board meeting sa Webes, pitsa 11 kan Hunyo, magkakaigwa po nin meeting ang PPC Executive Board sa oras na alas 6 nin banggi, pagkatapos kan misa pakahapon. Igwa po nin regular na meeting ang PPC meeting do sa Domingo, pitsa 14 kan bulan na Hunyo, pagkatapos kan misang alas 8. Ami sa tapunguan, idinudulot ading mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot ni Hermelina Marco. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Florante Salcedo and family. Pasasalamat dulot ni Cedric James Tuyay. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Michael Heras and family. Pasasalamat dulot ni Nita and Rudy Largosa. Petition Mass from Anonymous. Petition for safe and good health, dulot ni Mr. Enrico Niebres. In honor of Our Lady of Fatima, dulot ni Dang Vasquez Eriula and family. Para sa gabos na Santos y Santas, dulot ni Mr. and Mrs. Michael Heras and family. Petition Mass for successful operation and fast recovery, dulot ni Robert W. Hall. Misa petisyon, dulot ni Analisa R. Barrios. Petition for healing and fast recovery, dulot ni Antonio Melchor N. Arroyo. In honor of Our Lady of Fatima, dulot ni Mary France and Faye Ballester and family. Para sa kalag ni Ivan, dulot kan Urine and Lastrella family,
Misa Common, dulot ni Myrna Ferguson and family. Misa Common, dulot ni the Mr. and Mrs. Michael Harris and family. Para sa kalag ni Van, dulot ni Municipal Kagawad Junjun P. Duran. Para sa kalag ni Bartolome, dulot ni Cristina Popanes and family. Kalag ni Cieleto, dulot ni Lerma Aida and family. Misa Common, dulot ni Cedric James Tuyay. Para sa kalag ni Francisco E. Andrea, dulot ni Roosevelt B. Barba and family. Para sa kalag ni Francisco E. Rosinda, dulot ni Benigno Aquino. Para sa kalag ni Hospicia A. Desiderio, dulot ni Myrna Ferguson and family. Kalag ni Mercy, dulot ni Floribee S. Oliveros. Misa Common, dulot ni Roosevelt B. Barba and family. Misa Laudati, dulot ni the Mr. and Mrs. Michael Harris and family. Para sa kalag ni Noel, dulot ni Myrna Ferguson and family. Para sa kalag ni Primo A. Illuminada, dulot ni the Mr. and Mrs. Michael Harris and family. Para sa kalag ni Sarah Jane and Avelino Sr., dulot ni Avelino Marco Jr. Para sa kalag ni Lilian, dulot ni Nick Perez. Para sa Thanksgiving Mass, dulot ni Charity Ann Jacob. Pasasalamat, dulot ni Engineer Josephine and Moises Jacob. Asin para sa kalag ni James, dulot ni Carmelita Salcedo and family. Misa tapunguan, misa antisipada, pinapanungod para sa solemnidad kan banal na hawak asin dugo ni Kristo or Corpus Christi. Sarong tinapay si Kristo sa Eucharistia bilang tinapay nin buhay. Ngunyan na Domingo sa tuyang sinisilibrar ang katutuuhan na ang tinapay asin arak sakramento iyo ang tunay na hawak asin dugo kan kagurangnan. Ipamibin niya to sa satuyang selebrasyon na ang pag-akon niya to ki Kristo sa Eucharistia iyo ang magdarasato sa buhay na pano nin pagkamuot. An mamamayo po kan Santa Misa nguan amo akan atong kura paroko Reverendo Padre Albert S. Urilio. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Kaugmahan na darin makakaagaw, ngunit kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na darin makakahanap, kung kami sa imo minabulit. Bunganin pagtiripon ni mga magturugang sa imong laro. Pagtubod yamo lungkot magraro, ikaanang nakamit ako. Kaugmahan na darin
samuyang tahaw, kaugmahan na daing makakahanan, kung kami sa imo pinapuli. Unganin pagirondo, kandi sa liwanag kan tataramon, paglaong yamo lugod magrikod, ikaan kaligtasan sa tapos na panahon. Kaugmahan na langit makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na langit makakahanan, kung kami sa imo pinapuli. Unganin pagpakilaban, kan hawag asin, ang hukok na anang, pagkamot yamong lugod, makalubog, ikaan eton, ng kamot sa mo. Kaugmahan na daging makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daging makakahanan, kung kami sa imo pinapuli. Kaugmahan na daging makakahanan, kung kami sa imo pinapuli. Sa ngaran ka Ama, singkan Aki, at singkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo, ang kaguranan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang unya na Domingo, sa tuyang pinagsaselebrar ang Corpus Christi o ang banal na hawak asin dugo, nin kagurangnan na iyo ang naghihimo kang simbahan. Dahil sa Eucharistia, kita naging sarong komunidad na pinagsasaro ni Kristo. Sa alo na ini, sa espesyal na paagi, sa tuyaman na masasaksiyan ang pag-ako kan mga bagong miyembros kang Our Lady of Fatima Association, sarong organisasyon na mayong obheto kundi pala kupon ang debosyon sa tuyang mahal na ina, sa titulo Our Lady of Fatima, aramta na si Maria, yung enot na tabernakulo, kan kagurangnan digdi sa kinaban. Matugang akontan sa tong makasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar ka mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Dane na Birhen, sa gabos na Angeles and Santos, asin sa indong mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan tang Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Christ
bayan sa Dios sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa laga katolinongan, sa mga taong marahay ang buo. Inuomaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka, dakula mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos, Father langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang ng aking bukong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Portero kan Diyos, Hakikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Kaikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan puro kahalangka. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos na sa makangalas ng sakramento, nagwalat ka sa mo nin pagrumdum kan sa imong pasyon, warasan namimibi kami na sa siring na paggalang kan mga banal na misteryo, kan sa imong hawak asin dugo, padagos ming mamatean sa mo, ang bunga kan pagtubod sa imo. Ikan na nabubuhay asin nagahade, kay bakan Diyos Ama asin kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw pa ang gabos sa paghinanyo kan liturya kan tataramon. Ipinapahayag kan babasahon na si Yahweh dai nagpabaya sa mga Israelita sa paagi kan pagtaw sa inda nin kakaanon. Mantang yaon pasinda sa disyerto. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Deuteronomio. Girumduma si gabos na dalan na pinalakawan sa imo kan kagurangnan na sa imong Diyos 40 taon na sa disyerto. Tanganing mapakumbaba ka, mabalo ka asin maaraman kung ano ang yaon sa imong puso. Kuno utubon mo ang sa iyang mga tugon o dai. Pinakumbaba ka, ginutom ka, pinakakan ka, kan mana, na dai mo aram, ni aram kan sa imong mga magurang. Tanganing ikapaaram sa imo, na bako sa tinapay sana mabubuhay ang tao, kundi sa gabos na minaluwas sa nguso kang kagurangnan, mabubuhay ang tao. Tibaad magdakula ang sa imong payo, asin malingawan mo ang kagurangnan na sa imong Diyos na iyo sinagpaluwas sa imo, hali sa daga nin Ehipto. Sa harong nin kaoripnan, sinagpalakaw sa imo sa disyertong dakula, asin makatatakot, mahalas asin marara, asin mamamatak, pahangro na mayo nin tubig, sinagpabulwak, para sa imo nin tubig, hali sa gabong silese.
sinagpakakan sa imo nin mana sa disyerto, na day aram kan sa indong mga magurang, tanganing pakumbabaon ka, asin tanganing baluon, para warasan ka nin karahayan sa katapusan. Tataramon kang kagurangan. Salamat sa Diyos. Pag umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Pag umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Magrokyaw ka, Jerusalem, sa kagurangnan. Mag-umaw ka sa Diyos mo, Sayon. Tapinakusog niya ang mga tarangka kan sa imong mga pintuan. Bendisyonan niya ang sa imong kaakian sa laog mo. Pag umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Ang sa imong mga sagkudan, ginigibo niyang katuninungan. Sa matimgas na trigo, binabasog ka. Sinusugo niya ang sa iyang mensahe sa daga, asin makaskas na minadalagan ang sa iyang tataramo. Pag umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Inuusip ang sa iyang tataramon ki Jacob, ang sa iyang mga kabutan, asin mga pagbuot ki Israel. Dai niya ini ginigibo sa gabos na nasyon, ang sa iyang patakaran dai niya ipinapaisi sa iba. Pag umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Ang Diyos nin pagkamuot asin katuninungan, yaon sa to bilang Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. An kupa kang bendisyon na binindisyonan ta, bakong para pakinabang iyan sa dugo ni Kristo. Ang tinapay na binabaak ta, bakong para pakinabang iyan sa hawak ni Kristo. Huli ta saro sana ang tinapay, saro sa nakitang hawak, kita nadakol, takita gabos nakikisalo sa saro sa nang tinapay. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugpan gabos sa pagrokyaw kan Ebanghelyo. Buhay na daig kasampuran idalaw, sa nagtutupod sa imo. Alleluia, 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 An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. an pagbasa kan banal na ebanghelyo sosob ki San Juan. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Ako ang tinapay na buhay na huminilig hali sa langit. An magkakan kan tinapay na ini mabubuhay sagkod paman, asin ang tinapay na sakuyang itatao iyo ang sakong laman para sa buhay kan kinaban. Nagpapairiwal-iwal ang mga Hudiyo na ansabi, paano kaini sa to ikakapakakan ang sayang laman? Kaya nagsabi si Jesus, Amen, Amen, nagsasabi ako sa indo. Kung nindo kakanon ang laman, kan aki kan tao, asin inumon ang sayang dugo, mayo kamong buhay sa saindo. Ang nagkakakan kan sakong laman, asin nag-iinom kan sakong dugo, igwanin buhay na daing kasagkoran,
asin bubuhayon ko siya liwat sa huring aldaw. Taan sa kong laman tunay na kakanon, an sa kuyang dugo tunay na inumon. Ang nagkakakan kan sa kong laman asin nag-iinom kan sa kong dugo. Sako nagdadagos asin ako sa iya. Siring na ako sinugo kan buhay na ama, asin ako nabubuhay huli kan ama. Siring man ang nagkakakan sako, siya mabubuhay huli sako. Ini ang tinapay na naghilig hali sa langit. Bako siring kan kinakan kan mga magurang na nagadan. Ang nagkakakan kan tinapay na ini, mabubuhay sagkod paman. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Tukaw po. Diyos maray na apon po kaninyong amin. Siguro napapansin ninyo halos 3 o 4 na taon na ang nakakalipas sa pagpuon kan misa igwaning pagirumdom an commentator. Ano ang sa iyang pagirumdom? An mapapadapit sa tamang pag-ako kan banal na hawak ni Kristo sa komunyon. Kadakol na pong improvement since then ang nangyari. Kadaklan tama naman, natatama naman kung paano ang pag-ako kang komunyon. Kang dati po, ang pag-ako kang komunyon sa paagi kan nguso, dila, tangani na maging safe na day mahulog o kaya tanganing talagang akuon. Kailang pinag-extend kang simbahan sa kamot for pastoral reasons ang pag-ako kang komunyon. Tano ta po tasiring na gayo ang pag-iingat niyato na dapat gibuhon sa pag-ako kang komunyon. Katunayan po kan mga lumang simbahan igwang communion rail. Makomunyon ka digdi sa inuta nakaluhod sa pagtaong galang sa banal na komunyon kan hawak kan sa tuyang kagurangnan. Ini po gabos ang nasa likod kan sa tuyang selebrasyon ngunyan kan Corpus Christi. Ninhulita po ang inaako niya to sa komunyon. Bako lang ordinaryong tinapay, siring baga kan biskwit o kaya cracker o pandesal. Bako pong ordinaryong kakanon ang inaako niya to. Kundi hawak mismo ning kagurangnan na pinag-opreser sa tuya tanganing kita magkaigwanin buhay sa kapanuan, tanganing magkaigwa kita ning partisipasyon sa buhay kan kagurangnan. Siring sa binabanggit sa satuya sa ikaduhang pagbasa, nagikan sa surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Sabi niya, "Anko pa kan bendisyon na binibindisyonan ta, bakung parupakinabang yan sa dugo ni Kristo? Ang tinapay na binabaak ta, bakung parupakinabang yan sa hawak ni Kristo? Hulita, saro sana ang tinapay, saro sana kitang hawak. Kita nadakul, na kita gabos, nakikisalo sa saro sanang tinapay." Bot sabihon, maski mang iba-iba kitang hinalian, iba-ibang kultura, iba-ibang ugali, pinagsasaro kita ni Jesus sa Eucharistia. Pinagsasaro kita hulikan komunyon dahil ang kinaako niya to parihong hawak ni Kristo, parihong dugo ni Kristo.
namumuta ng mga tugang in connection man kan pagselebrar niya to ngunyan kang na Domingo kan Corpus Christi. Sa tuya man na tinatawan ng espesyal na atensyon an imahin kan sa tuyang mahal na ina sa titulong Our Lady of Fatima. Kaiba po ang mga miyembros asin bagong nailihir na mga opisyales kang Our Lady of Fatima Association. Sa paghuna ko po, una ko nagdidikit na lang ang devotos kang Fatima. Alagad magayo pong ining manifestasyon na nagdadagdag man o may naidagdag man sa grupo. As in, bukas po ang siring na organisasyon, siring kan ibang organisasyon. So, I suppose bako lang ining simpleng pagbalyo ning bado, kundi pagdagdag kang pagpapusog kang debosyon. No? I suppose bako sa ining pagbabago ning anyo, kundi pagpapatunay kan paghinguha na magtalubo sa pagtubod asin debosyon sa satuyang mahal na ina na iyo ang namayong sinasabi sa satuya na magpangaji kan Santo Rosario, na magpangaji para sa katuninongan kang kinaban. So, iyan po bakong basang-basang na pag-ayon sa sarong organisasyon, sarong regalo, sarong pribilehiyo, alagad sarong man na responsibilidad na dapat niya tong gampanan. Kaya sa satuyang pagrumdum mo niyan kan Corpus Christi, satuya pong isipon na si Maria ang enot na nagsabi kang iyo, fiat, mangyari lugod siring sa imong kabutan, na sa iyang tulak maging eerokan kang aki ning Diyos digdi sa kinaban. Siguro po, nahiling nindo sa inutan, igwang inaapo dyan na tabernakulo. Nag-iilaw po yan. Diyan po linalaag ang sobrang ostya pag igwaning komunyon. Kaya yan ang dahilan kung nag-genuflect ka mo sa tahaw, nagluluhod every time na mag-agi ka mo digdi sa inutan, dahil aram ta na si Jesus, yaon dyan sa inutan, sa paagi kang tabernakulo. Yan ang binubugtakan kan ostya. Si Maria, iyo ang enot na naging tabernakulo. Sa laog ning 9 na bulan, si Maria iyo ang naging tabernakulo kan aki ning Diyos digdi sa kinaban. Kaya po, masasabi niya to na ang Corpus Christi, ang Eucharistia, ang pagsimba, parte po kang debosyon, sa parte kang pagsasabuhay kang debosyon, kan mga miyembros kang Our Lady of Fatima. Di kita pwedeng mag-urulay kang organisasyon na Our Lady of Fatima without devotion to the Eucharist. Kan si Maria po magpahiling sa tulong pastor duman sa Fatima kang taon 1917. Igwa siya ning mensahe sa mga aking ini na mapapadapit sa pagpamibi, pagpenitensya o pag-ayuno, asin pagdebosyon. Alagad ang kadaklan na lilingawan kan kadaklan ng mga tao na bago man ang satong mahal na ina magpahiling, duman, ang anghel kang katuninungan, nagpahiling na sa mga aki, daradara ang chalice,
na kung saan nagbubulos ang dugo. Asin pinagtukdoan kang anghel ining mga aki na magpangadyi. Kaya po kung kita nag-attender kang Eucharistic adoration every Thursday before First Friday, pinapangadi ta, Most Holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, I adore you profoundly, and I offer you the most precious body and blood, soul, and divinity of Jesus Christ, present in the tabernacles of the world. So you see, devotion to Our Lady of Fatima is connected with devotion to the Eucharist. Ini mga tataramon po ini sa Fatima po ini na pinagtukdo kan anghel kang katuninungan duman sa mga aki. I offer you the most precious body and blood, soul, and divinity of our Lord Jesus Christ, present in all the tabernacles of the world. Kaya, masasabi ta na ang mensahe kan sa tong mahal na ina, Our Lady of Fatima, is Eucharistic. Permi niyang tinutukdo kita sa sayang aki na tunay na presente sa tabernakulo. Ang mensahe ko sa mga iinstulan ngunyan sa Our Lady of Fatima Association is simply, your mission begins at the altar. May mission po kita, may mission po kamo. Alagad ang mission na ayan, nagpupuon sa altar. Sa pagsulot nindo, kang mga medalyon o iba pang mga paripernalya, asin an sa indong pagpangako ngunyan, kamuman siring ka Maria, nagsasabi ning opo kagurangnan, mangyari lugod, susog sa imong kabutan. Sabi kayan, you cannot give what you do not have. An sa tuyang misyon, kumpleto, kung ang inihiras niya to, iyo si Kristo, an sa tuyang kagurangnan. Kaya, tanganing tunay na maging aki ni Maria, ang sa indong kalag, ang sa tuyang kalag, dapat po nakadevote sa Eucharistia. Lugod ang sa indong debosyon sa itong mahal na ina, magdara pa sa masararom na pakikipagrelasyon sa sayang aking Jesus. Sa lambang pagpamibi nindo kan Santo Rosario, romdomon ang mga misteryo na tunay na presente sa altar, mantang kita nagsiselebrar kan Santa Misa. Hilingunta ang pag-uyo ni Maria, siring na dinara niya si Jesus digi sa kinaban, ang sa indong katungdan, iyo nadarhon si Kristo, urog na sa mga nangangaipo kan sa iyang presensya, sa mga may helang, sa mga namumundo, sa mga hobbines, asin sa mga napaparayo sa Diyos. Iyan ang satuyang misyon. Dahil nagtatapos ang misyon sa simbahan, kundi sa paagi kan pagluwas niya to, tanganing maidara ang katuninungan asing karahayan ng Diyos. Amen. Ngunyan sa tuyang masasaksihan, an opisyal na pagdisigna. Matindog po kita para sa pagpahayagan sa itong pagtulong. Nagtutubon ako sa Diyos amang makakamhan. Paglalangkan langit asin daga, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong niya. Pagkurangan
daki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na ganan asin iniubong. Uminilig sa mga ganan, ang ikatulong balang, nabuhay liwat halit sa mga ganan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukang sa totoo, ang Diyos Amang makakamahal, halip dumaan mabalik sa hapagtuon, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubol ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupagkinabangin mga santos, sa pagpatawan nin mga kasalanan, sa pagkabuhay liwan nin laman, sa buhay na daing kasagpuran. Pamibi nin banwaan. Sa pagselebrar kan kapestahan kan banal na hawak asin dugo ni Kristo, masarig kitang mag-atubang sa presensya kan Ama, asin magdulot kan sa tong mga kamautan, ang simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaaban, magtalubo sa pagpahalaga kan Eucharistia, ang tinapay nin buhay. Sa pagsilibrar kan Santa Misa na may tunay na pakasabot, asin urog na kaludukan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na pinabasog kan hawak asin dugo ni Kristo, magutob kan sa indang katungdan, sa pagpaurog kan pagkamuot, katanusan asin katuninungan sa satong komunidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang mag-ako sa Diyos ninranga para sa nagluluyang hawak asin kaumayan para sa espiritong nalugadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa pag-ako kan banal na Eucharistia, ang mga naghehelang mapakusog sa pagpasan kan sa indang mga kasakitan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langito na Ama, tinawan mo kami kan hawak asin dugo kan sa imong aki, bilang kakanon asin inumon sa mong paglakbay sa kinaban. Warasa na pa sa pagsamaro niya mo sa iya, magkasaro kami bilang mga miyembro kan sa imong hawak. Huli man sa naki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po, ang liturya kan Eucharistia, isusunod ng pagdulot kan mga atang. Handog namin sa
Tindog po. Magpamibi ka mga tugang tanganan sa kosenong atang magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod ken kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kamawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami kay raking warasan sa saimong simbahan ang mga dulot nin pagkasararo asin katuninungan na makangalas na ipinapahayag kan mga idinulot na atang huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu. ita sa mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigasin dapat matanos na nakakaligtas, na dana sa minsan sain magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa huri niyang pagpamanggi kay baan sa imong apostoles, sa pagpadanay kan nakakaligtas na pagrumdom kan krus sa mga panahon. Nagdulot siya sa imo kan sa diri, kordero na daing digta, an inakong atang ninlubos na pag-umaw. Sa pagpakakan mo sa mga may pagtubod sa imo, sa ginagalangan na misterong ini, pinapabanal mo sinda, tanganing ang lahi nin tao na yaon sa sarong kinaban, maliwanagan nin sarong pagtubod, asin mabunyog nin sarong pagkamot. Kaya nagdudulo kami sa lamesa kan makangalas na sakramento, tanganing sagum kan hamis kan sa imong grasya, makaabot kami sa kamugtakan kan langit no naladawan. Kaya ang mga langit non asin ang mga daganon, nagsasaranong sa bagong awit nin pagsamba, asin kami kaiba kang gabos na hukbo ni mga angeles, nagrorokyaw, daing tapos na nagsasabi. Diyos ni langit kasi
nagluhod po. Kagurangnan, ikanagkadang banal, burabo rin gabos sa kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanalakan ambon ka sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binakin niya asin tinao sa mga disipulos nan sabi, mag-ako ka mugabos asin magkakan kaini, tayo sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya maning kalis, sa singgirare papasalamat sa imo, tinaw sa mga disipulos nan sabi, mag-ako ka magabos sa mag-inom kaini, tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago sindanan na tipa na papabuloson, para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagroromdom kan sa iyang pagkagadan sa pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asing kalis ning kaligtasan. Papasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimera kaming nag-aarang, ang aming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdom makagurangnan ang sa imo simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos sa klero. Siring man giramdama sa iyong pagkahirak ang sa matugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay Banis Santa Maria, Birhen na kan Diyos, kay Banis San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagaya-gaya sa imo, magkanig umagin kay ras kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya asin kay bane asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Tindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, papadalon ang ngaran mo, magdatong ang kahagdan mo, mangyari ang buot mo sa
sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo. Ang mga nagkakasala sa buyan. Asin pare kami ang narahas sa sugo, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkahirak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos ng kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na Seso Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo, are pagilingan sa mong makasalan, kuda pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanig ana siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan ka mo kang tanda ng katuninungan. Peace be with you all. Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara mga kasalan kaninaban. Kapi kami nin katuninong. Magluhod po. Uyan, Kordero kan Diyos, ay nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan, Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na kamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
sa kuyang katabang, ikaan sa kuyang ilaw, o sa kuyang kakurangan, liwanag sa kadiliman, ilaw sa samuyang Namamatanda ka, o gagun ang langit sa Kristus, sa Tindog po sa pagpamibi. Kagurang na namimibi kami, gibuha kaming mabasog giraray, kandaing sagkod na bunga kan sa imong pagka-Diyos, na pinapaaninong ngunyan sa pagsumaro kan mahal mong hawak asin dugo. Ika na nabubuhay asin nagahade, kay ba kan Diyos Ama, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Tukaw po sa nagkapirang mga anunsyo, bago po kang installation as in oath-taking kan mga bagong opisyales, kapirang anunsyo. Ngunyan po enot na Domingo, iga po kitang second collection para sa bilang suporta niya to sa seminaryo as in formasyon kan seminarista. Padagos ang pag-inigan niya sa mga magurang na magpa-enroll, ipa-enrollan sa to yung mga aki sa Holy Cross Parochial School, the Catholic School of Nabua, bukas po sa mga opisina. Urog na ang ralaugan po sa pizza 15, sunod na Lunes, kan bulan na Hunyo. Ngunya na Biyernes, sa tuya pong ipagsaselebrar ang kapistahan kan mahal na puso ni Jesus. Padagos po ang pag-aandam niya to sa paaking kang nobinaryo pagkaaga. Sa Lunes, sa 15 kan Hunyo, sa tuya pong roromdomon liwat an aldaw kan pag-abot ni inang Angustia digdi sa Nabwa. Usually po nagbibisita kita sa Inurugan bilang sarong grupo alagad. Huli kang burukasan po yan ng klase. Ang misa po digdi gigibuhan sa simbahan, alagad si iba po mabisita duman sa Inurugan pagkatapos kan misa. Padagos ang nangangapudan ang parokya, suportahan ang bukasyon sa pagpadi, tabangan po niya itong mga seminarista kan sa itong parokya, mapun po ang klase sa Holy Rosary Major and Minor Seminary, ngunya na maabot na simana. Sa maabot na Domingo, Pitsa 14, iyo po ang huring Domingo kan pagserbe digdi ni Father Abion sa parokya, bago siya mag-transfer sa sayang bagong destino duman sa Gihalo, Karamuan. Mamisa po siya sa oras na alas 8 nin aga, sa Domingo as in alas 5 nin hapon. Pwede man isabay na lang sa misa ang sa inyong mga pabalon o asistensya para sa iyang bagong katungdan bilang kuraparoko kang Gihalo, Karamuan. Mayo pa pong detalye, mapapadangpit sa paghatod. Alagad, yan po sa Pitsa 17 kan bulan na Hunyo. Ngunyan po, isusunod niya to ang instalasyon kan mga bagong miyembros kang Our Lady of Fatima Association. Ngunyan sa tuyang masasaksihan,
an opisyal na pagdesignar asin pag-ako kan mga posisyon kan mga bagong miyembro asin opisyalis kan Our Lady of Fatima Association. Babasahon kan PPC representative ang mga pangaran kan bagong grupo nin mga opisyalis kan Our Lady of Fatima Association para sa taon 2026 hasta 2028. Reverendo Padre Albert, sa kuyang ipinipresentar sa imo ang mga bagong miyembros asin opisyales kan Our Lady of Fatima Association para sa taon 2026-2028. Ang mga bago pong miyembros magdigdi po sa inutan, pag-apod kan sa indong mga pangaran. Sister Josephine Soto Jacob, Sister Marieta Rol Villaflor, Sister Patricia Regala Peñales, Sister Yolanda Solomo Manalo, Sister Maria Teresa Quiñones Ani, Sister Linel Patricia Hernandez, Sister Charity Ann Soto Jacob, Sister Milani Bagasina Saremo, Sister Twinkle Oliado, Sister Lalaine Grace H. Hilhulyanda, Sister Leia Micaela H. Julianda, Sister Hazel Ann D. Delgaco, Sister Sylvia Abalia Jose, Sister Susan Sapinoso Riodique, and Sister Lorna Vargas. Asin ang mga newly elected officers for the year 2026 to 2028. Our Lady of Fatima Association officers. President, Sister Josephine Soto Jacob. Vice President, Sister Marieta Rul Villaflor. Secretary, Sister Fe Vasquez Ballester. Treasurer, Sister Maria Teresa Quiñones Ani. Board of Directors, Sister Juana Drusila V. Iriola, Sister Perpetua T. Sabio, Sister Elizabeth Ocampulo Biares, Sister Arlene Fordan, Sister Farah Vivian L. Abagat, Sister Anita G. Hernandez, Sister Julita V. Biares, and Sister Esther E. Oxiano. So sa halipot pong ritong ini, tuyang gigibuhon, inot ang pag-ako kan mga bagong miyembros, padua installation kan mga opisyales, katutlo parte renewal kan mga datihan. Ayo po. Namumutan mga tugang kay Kristo, kamo napadigdi sa pagpahayagan sa inyong pagmauot na maglingkod, asin maging miyembro kang Our Lady of Fatima Association. Kamo pinili, bako na paglingkodan, kundi maglingkod na may kaugman sing kapakumbabaan. Isa buhay nindo ang mga bagay na pinapahalagahan kan Ebanghelyo ni Kristo, tanganing maging mabungaan sa inyong apostolado. Sa tubang kanbanwaan ng Diyos,
Asin kan sa idong kura paroko, ipahagtabi nindo ang kamauutan na iyan na magiging aktibong membro kang organisasyon. Magsimbag sa paghapot. Ano ka muna nunuga na maimbon nindong utubon ang katungdan na pinagkatiwala sa Indo bilang mga opisyalis as in members kan Our Lady of Fatima Association. Ano ka mo nanunuga na magdudusay kan sa idong sadiri sa liputok na paglingkod sa simbahan para sa karahayang kan banwaan ng Diyos? Opo, nanonoga kami. Ano ka mo nanunuga na maglilingkod tangani na maabot ang misyon kan simbahan na magtalubo ang gabos na miyembros kan organisasyon sa kabanalan asin matabangan sinda na may angatan sa indang dignidad bilang mga aki nin Diyos. Opo, sa tabang nin kagurangnan. Darhon lugod ning kagurangnan ang kapanoan ng mga bagay na sa indong napunan. Amen. Pagbindisyon sa mga kagamitan sa pagdebosyon. Kagurangnan ipahilo mo sa moan sa iyong pagkahirak, asin pagkamot, asin itaw mo sa moan sa iyong kaligtasan. Namumutan mga tugang mamibig kita sa Diyos na makakamhan na mabago kita asin makabaing kay Kristo, uli sa maimbod na paggamit kay ni matanda asin tabang sa pagpamibi. Sa sayang pagkamot at pagkahirak, bendisyon ng lugod ng kaguranan asin pakabanalon sa mga gamit sa pagpamibi asin pagdebosyon, tanganing sa oralaw ninyo pagkabuhay, dahil kaya mo makaraot kundi makatabang sa kapwa, sagkod na makaptan nindo ang buhay dahil kasagkuran, uli kay Kristo mong kaguranan. Amen. Ngunyan, isusunod ang pagbasa. Sige na po, pakilaag na ang mga sash. Ngunyan, isusunod ang oath-taking kan mga ilihidong opisyales. Gabos. Ako si Juana Drusila Viriola sa pag-asumir bilang board member kan Our Lady of Fatima Association, nanunuga na sa sakong mga tataramon asin gibo sa kuyang papaurugon asin papagdanayon ang pakikisumaro sa simbahan. Sa mahuyong buot sa kuyang gigibuhon ang mga katungdan na ipinagkakatiwala sa ko, tanganing may pahayag ang ebanghelyo asin may padagos ang misyon nin kaligtasan. Sa dalisay na pagmawot na makapaglingkod ako nangangako, nagigibuhon nini susog sa ipinagbubuot kan banal na simbahan sa paagi kan sa iyang mga lehitimong pastor asin katuwang. Ako nanunuga na sa kuyang susundon ang gabos na katukduan asin leyes kan simbahan asin maghihinguha na papagdanayon ang pagkasararo kay bakan mga namamayo kayan. Tabangan lugod kami nin kagurangnan sa paagi kan banal na Biblia na samuyang dinutnan ngunyan.
Kabit kaya. Bendisyon, Diyos na kagurang ng tinipon mo kami bilang sa imong banwaan, tangan iharubay ang pagkasa sa pagtubod, paglaas sa pagkamot. Bendisyon niyan sa mga tugang, warasan na sa pagikan sa ng mga kamautan, lugod sinda bulan sa pakapaglingkod, na may dedikasyon asing kapakumbabaan. Tugotoy na ang sa imong espiritu magiya sa saindang mga gibo. Tanganin na sinda makapaglingkod nin husay sa saindang organisasyon. Mautoblogod ni daan sa idang katungdan bilang sa idang pakisumaro sa misyon ni Kristo asin kan sa iyang simbahan. Ini sa mong hinahagad huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Bilang pag-ako sa inda, taptapan po nato ang mga bagong miyembros espesyales kang Our Lady of Fatima Association. Congratulations. Pwede na pong magbalik sa tukawan. Igwa pong nagseselebrar kang kumpleanyo, magrani po sa inutan. In the count of the si mga nagseselebrar kang kumpleanyo. Prayer of blessing. Diyos sa mga kaglalang ni Gabos na sa kinaaban, idinudot niya mo ang pasasalamat sa pag-umaw para sa imong regalo ng buhay. Inanyugaan sa mong pamibi para sa mga tugang niya mong nagseselebrar kan sa ilang kumpleanyo. Kasi nagpapasalamat sa regalo ng buhay sa iyong pamilya. Sangkuban mo sinda kan sa iyong presensya sa iyong grasya. Tanganing padagos silang mabuhay na manigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala siring man ang sindang pamilya. Irayo mo sinda sa tentasyon, kailangan asin sa anuman nakatibaadan, tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo. Inihinagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Pagkatapos po kang misa, isusunod ang sa tuyang nakagwalean na penitential procession. Hulitangon yan po, primerong Sabado kan bulan. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang asin pagsurog kan sa tuyang mahal na ina, Our Lady of Fatima, benisyonan kamo kan Diyos sa makakamana nama, sinanaki, asanan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Salamat sa Diyos. Sidi po kuno nakaiba subago, si Maria Lakaw Jessa sa mga Luis daan. Sarmiento.